Norok tini Teliamura subdivision Mongia kamini koktwma nugwi mankha na. Ah jagao Tiprasarok bodol bodol khe demand khailaimani. Tamoni bagwi hwnkha khe chini jagani secure kwrwi. Patta hwnwi kaisa tongmani Tiprasarokni yago. Amo jagani kagoj hwnwi tongmani. Amo bo kunu demarcation khaijakya. Jagani kunu arini sima sujakya. Tini hai kheno Tipra Motha bai luajijak demand khailaikha Mongia kamini Tiprasarok. Kainwi demand khailaikha borok ah jagao DM hai khe Tipra government ni thani. Kaisa hwnkha khe norok ah jagao kwrwng kwrwng jorao no khwnana mayung kwthwng Tiprasarokni nok swbai rikha tai borokni langma ari ridikha hwnwi rok. Amoni twi permanently solve kaisa sankha tei kaisa norok montang rogo jaga forest ni bisingtwi khe segwi tongmarok nukna. Ah jagao patta tongbo se illegal hinjak tongo. Hinkhe Tiprasarokni kwbangmano jaga tongbo, jagani kagoj tongbo patta mama. Demarcation khaijakya, jagani kunu ari bojak kwrwi. Amoni bagwi illegal hinjak tongo. Demarcation khaidi hinwi hinkhe bo borok amono khainani chatokya. Tamoni bagwi hinkhe Tiprasarokni kami hinkha khe hapung hatai ah jagao jaga arino sunani bagwi bejal hinwi borok kok pherwi tongo. Hinkhe Tiprasarokni khe tamo jagani kagoj tongbo kunu permanent solution kwrwi. Tabuk se hai khe Tiprasarokni jagano patta tongbo jagani kagoj tongbo illegal hinjak tongo hinkhe thinang tamungno khwna tamungno Tiprasarokni bagwi belai khe uanama singsa. Tamo Tiprasarok hai khe mang da daily daily lama ongkhorwi nijini manthaino sanwi tonglai sinai, demand khailai tonglai sinai, sanyawi khe manliya da? Chwng saimano, joto saimano Tiprasarokni jagani kagoj tongo, patta tongo, maximum Tiprasarokni yagono patta. Hinkhe aro kunu demarcation kwrwi, jagani arini kunu arini swijak kwrwi, arini sujak kwrwi. Hinkhe hai kheno abo sorkarini jaga hwnwi Tiprasarokni yakni jaga nawi khiu. Hinkhe ah jagao office rok phano tangwi phunuk sinai, park rok phano swlamwi phunuk sinai. Hinkhe ah gana gini kaisa borokni colony phano riwi rwphai sinai. Hai kheno to Tiprasarokni jaga kwma bwlai. Hinkhe Tiprasarok agi sri sitini simi, songduk bosongni simi o jagao tongwi phaimani, rajarokni amalni simi. Hinkhe ah patta kaisa tongma bo nini jagani kagoj. Amoni kunu dam se kwrwi hai hinkhe ba nini jaga ba kwma sinai ni bwle. Nini jaga no khe ba hapung hatai ari sunani belai khe bejal hwnwi kok bangwi tongo. Borokni dopha le somotol area o tongo hwnkhe khe ba saboni jaga demarcation khaijaknai, saboni jaga kwrak permanent solution wngnai. Nwng Tripura o Tiprasarokni jaga no or hapung hatai jaga sutokya hwnwi nwng kok bango. Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Arunachal Pradesh, ah jaga to capital city se hapung hatai. Sohor town se hapung hatai. Aro to teibo kuchuk kuchuk hapung hatai hinkhe ah jaga o bahai khe jaga sukna hinkhe uansuk naisidi Tiprasarok. Chwng omo tamo khaijak tongma kwlaikha. Hinkhe chini o jaga khai hapung hatai jaga sutokya hwnwi jagani kagoj kunu update khaijakya. Hinkhe kubuni haste rok khe bahai khe khlai tongkha. Amo belai khe uanama singcha uansugwi naikhe khe. Amoni bagwino Tiprasarok joto jagano tini Mongia kamio khaima hai joto Tiprasarok hai khe khlaina nango. Tamoni hinmale Tiprasarokni maximum jagani kagoj no patta. Hinkhe tinini video amsukno norok comment khlai saimano tei video no chajak khe like khlai di, subscribe khai di channel no. Hambai.